Bore da iawn I chi gyd a chroeso i'r oedfa foreol ar ddechrau tymor newydd fel petai. Mae'n hyfryd I weld chi gyd yn aelodau yn gyfeillion a hefyd yn ddarpar aelodau. Hyfryd I weld Ceri a Sioned bore yma byddwn yn ei derbyn nhw yn aelodau cyflawn o'r eglwys hon ar ddiwedd yr oedfa. It's lovely to see you all. Those of you joining us on Facebook and YouTube as well. And as I say, a special service this morning, the beginning of a new term, first Sunday in September, and we'll have the great privilege and honour of receiving two new members, Sioned and Ceri, at the communion table later this morning. Ond fe unwn ni nawr I ganu gyda'n gilydd. We join together in our opening hymn, 32, 32, Trwy dysbryd heddiw awn i'th di a moliant llawn. O dad pob dawn clodforwn di. Daioni fel y môr sy'n llifo at bob dôr. O ras ein ior i'n heisiau ni. 32. Daw'r darlleniad y bore yma o lythyr Paul at yr eglwys yn Rhufain, at yr Rhufeinied. Yr 8fed benod, ac yn dechrau darllen o adnod 18. We're in the book of Romans, Paul's letter to the church at Rome, the 8th chapter, and beginning to read at verse 18. And if you wish to follow in your Bibles, in the English, I'm on page 1150, 1150, Romans 8, chapter 18. And if you're following in the Welsh, I'm on page 172, 172, yn y Testamentau Newydd. Gogoniant sydd I ddod, the glory which is to come. A rwy fi'n cyfrif nad yw'r dioddefiadau'r presennol, yw cymharu ar gogoniant sydd ar gael ei ddatguddio I ni. Yn wir, y mae'r greadigaeth yn disgwyl yn dair am I blant Duw cael ei datguddio. Oherwydd darostyngwyd y greadigaeth I oferedd. Nid o'i dewis ei hun, ond trwy'r hwn a'i darostyngodd. Yn y gobaith y cair greadigaeth hithau
a'i rhyddhau o gaethiwed a llygredigaeth, a'i dwy'n i ryddid a gogoniant plant Duw. Oherwydd fe wyddom fod yr holl greadigaeth yn ochneidio ac mewn gwewyr drwyddi hyd heddiw. Ac nid y greadigaeth yn unig, ond na ni sydd â blaenffrwyth yr ysbryd gennym. Yr ydym ninnau'n ochneidio yn ein hunain wrth ddisgwyl ein mabwysiad yn blant Duw, sef ryddhad ein corff o gaethiwed. Oherwydd yn y gobaith hwn y cawsom ein hachub. Ond nid gobaith mor gobaith sy'n gweld. Pwy sy'n gobeithio am yr hyn y mae'n ei weld? Yr hyn nad ydym yn ei weld yw gwrthrych gobaith, ac felly yr ydym yn dal i aros amdano mewn ymynedd. Yn yr un modd y mae'r ysbryd yn ein cynorthwyo yn ein gwendid, oherwydd ni wyddom ni sut y dylem weddio. Ond y mae'r ysbryd ei hun yn ymbil trosom ac ochneidiau at ei hwnt i eiriau. Ac y mae Duw sy'n chwilio calonnau dynol yn deall bwriad yr ysbryd, mae ymbil y mae tros y saint yn ôl ewyllus Duw. Gwyddom fod Duw ym mhob peth yn gweithio erdaioni gyda'r rhai sy'n ei garu, yr rhai sydd wedi ei galw yn ôl ei fwriad. Oherwydd cyn ei bod hwy, fe'i hadnabu, a'i rhagordeinio i fod yn unffurf ac unwedd ei fab, fel mae cyntaf anedig fyddai ef ymhlith pobl lawer. A rhai a ragordeiniodd fe'i galwodd hefyd, a rhai a alwodd fe'i cyfiawnhaodd hefyd, a rhai a gyfiawnhaodd fe'i gogoneddodd hefyd. Ychwanegau Duw i fendith at y darllen a'r gwrando a'r deall hefyd o'i air. Ac fe unwn ni i ganu gyda'n gilydd yr ail emyn sef 717, 717. Geiriau elfed i dawel lwybrau gweddi o arglwydd arwain fi, rhag i mi gael fy nhwyllo gan ddim daiarol fri. Mae munud yn dy gwmni yn newid gwerth y byd, yn agos iawn i'th feddwl o cadw fi o hyd. 717.
Alfred's lovely words there, to the quiet paths of prayer, have led us now to our prayers this morning. Felly, trown ni nawr at ddiw mewn gweddi. Let us turn to God in prayer. Cydweddiw. Duw a thad ein harglwydd Iesu, yr holl bresennol a'r holl alluog ddiw. I ni'n diolch i ti eto am gyfle fel hyn i ddod ger dy fron di mewn gweddi y bore yma. Ac mai ti yw'r mwyaf un ar un i ryfeddu ac i syfrdanu wrtho. Eto i gyd mae modd i ni siarad â thi a gyfarch di fel ein tad a'n cyfaill ni. A diolch am y fraint arbennig honno y bore yma. I ni'n diolch ein bod ni yn gallu ymagor ein cylonau fel petai o'th flaen di ac ymarllwys ein teimladau dyfnaf o'th flaen di mewn gweddi yn awr. A hynny yn y sicrwydd dy fod yno yn gwrando. Yn barod i wrando ac i'n cyfleidio ni. Y Duw sydd yn llond pob lle ac yn bresennol ym mhob man fel mae'r Emyn yn dweud. Ac i ni'n sylweddoli ac yn cydnabod y bore yma, mae nesau at Dduw sydd dda i mi. Gracious and loving God, as we come before you now in prayer this morning, we come in praise and in supplication. We thank you for your love and your mercy, your faithfulness and your compassion towards us. And in so doing, we also come confessing our unfaithfulness to you in so many ways and so often. And help us now at the beginning of a new term, as it were, to commit ourselves anew to your leadership and your guidance in our lives. And for us to realize anew that we have no help but you. And we offer our lives and ourselves in response to your great love toward us. Felly, o'r newydd y bore yma, i ni'n ymostwng o'th flaen di yn awr mewn gweddi. Yn agored fel petai i ti ein gweld ni fel ag yr un ni mewn gwirionedd. I weld ein amheuon ni weithiau ynghyd a'n ffydd ni. I weld ein tristwch ni yng nghanol ein llawenydd. Ac i weld ein hanobaeth ni weithiau yng nghanol ein gobaith hefyd. And we pray especially this morning for those in need. We think of the sick, the bereaved, those who perhaps feel lonely and rejected in what seems like a hopeless situation sometimes in life. A sawl falle sy'n hysbys i ni, ein teulu, ein cyfeillion, ein cyd aelodau yma yn yr eglwys hon, byddwn yn cofio am rywrai o gwmpas bwrdd y cymyn yn nes mlaen. Rhai sydd wedi gwynebu triniaeth yn yr ysbyty, rai sydd ar fin rhagor o driniaeth. Ac ynghyd ar lliaws hynny, i ni'n gwybod dim amdanyn nhw, ond yn hysbys i ti yn unig. A rhai hynny sydd yn frwydro dan beichiau trymion bywyd. Boed eith o leini di nawr i liwyrchu yn y tywyllwch. A thraws newid y sefyllfaoedd hynny sydd yn gallu peri gofid i ni mor aml. And as we remember others in our prayers, we commit ourselves as well to your keeping. We ask for your help and your guidance. And we pray now for you to speak to us through the word, through the scriptures, and through this new service this morning. And as mentioned before, at the beginning of a new term, the beginning of September, we ask as a fresh start for you to challenge us anew as well in our spiritual lives,
Challenge us, meet us through your word and through your Holy Spirit. Tyred arglwydd i'n cyfarfod. Tyn y gorchydd rwygar llen, glawia arnom dy fendithion yn gywodau i lawr o'r nen. Nefol awel chwysed ar yr oedfa hon. Ac wrth i ni ddychwelyd i'n bywydau beunyddiol, boed i ni wybod nawr a theimlo dy fod yno yn agos atom ni, yn ddiw hawdd dy gael mewn cyfyngder, yn aros i rannu cymdeithas â ni a chydag eraill, yn ein ymwneud ni ag eraill, ac yn datguddio dy bwrpas mawr i ni, a hynny i adlewyrchu cariad Crist yn y byd. I ni'n gosod ein hunain felly yn dy law. I ni'n gofyn ar ei ti ein derbyn ni, ein defnyddio ni, ac i faddau ni, a mae'n bod yn dod yn awr yn enw Iesu ei hun. Amen. Wel, croeso cynnes i aelodau gyfeillion ac i ymwelwyr ein Hoedfa Gymyn, a hefyd i'r sawl sy'n ymuno ni ar y we. A very warm welcome to everyone from near and far to our communion service, including those who are joining us on YouTube. A mae'n oedfa arbennig y bore yma gan fod dau aelod newydd, sef Sioned a Ceri, yn cael eu derbyn i'r eglwys. A mae hyn yn destun llawenydd i ni, a ni'n edmygu eu penderfyniad a ni'n ei croesawu nhw'n gynnes atom. A diolchwn ni'n gweinidog am ei arweiniad ac edrychwn mlaen i wrando ar ei fyfyrdodau a'i neges yn yr bore yma. A diolch yn fawr hefyd i Mike am ei gyfeiliant wrth yr organ.
Bydd cylch trafod Beibledd am hanner awr 4 a heno bydd ail gychwyn yr oedfawon hwyrol am 6 gyda Rob wrth y lliw. The evening services will resume at 6 o'clock this evening with Rob in the pulpit. And after the evening service, the new season of the Chapel Curry Club meetings will start with an opportunity to dine together at one of the old favourites, Gopals of Soho. Sil nesaf bydd oedfa'r bore yng ngofal Richard Perkins ac oedfa'r hwyr yng ngofal Andrew Brown. A diolchwn iddyn nhw am fod mor barod I arwen y gwasanaethau. So that's next Sunday. Richard Perkins will lead the morning service and Andrew Brown the evening one. Tîm merched sy'n dod, sef Medi'r Pedwerydd am hanner dydd, bydd ein hoedfawon canol wythnos yn o ail ddechrau, felly cyfle I addoli gyda sgwrs a dysiad o de I ddilyn. To follow the midweek service on September the 18th at 1:05, there'll be an organ recital with William Forrest from Bristol Cathedral performing. Dyddiadau i'w nodi, mae ras y capeli yn digwydd ar ddydd Sadwrn Medi'r Unfed ar Hugain, a bydd mwy o fanylion yn dilyn. That's the chapel race on Saturday, September the 21st. A mae'r parchedig Richard Brunt wedi gofyn I ni gyhoeddi fod sasiwn y der eglwysu presbyteraidd yn eglwys y Drindod Cockfosters ar nos Fercher yr 11 a dydd Iau y 12 o Medi, a mae croeso I bawb. A mae mwy o fanylion yn y lobi. Rwy'n falch I allugoeddi a gallwn ni croesawu chi lawr i'r neuadd I gael te a choffi a chyfle I gymdeithasu ar ôl yr oedfa heddi. Today, fortunately, we can offer you tea, coffee in the lower hall as the problem with the water tank has been resolved. So we hope you can join us. Ac yn awr fydd anwyr amgylch I dderbyn eich rhoddion. Diolch yn fawr. Anne mentioned that
Richard and Andrew will be taking the services next Sunday, and can I thank them for stepping into the breach at the last moment. They say confession is good for the soul, isn't it? Now, I should have been, it was one of my Sundays at home next week, and the message came when I was on holidays. Everything all right for Cyrddau Mawr in Carmel Pont Lliw on the 8th. Oh dear me, I double booked. And thinking, of course, of Eifion Thomas and his connection with Carmel Pont Lliw, I couldn't refuse and let them down in Carmel Pont Lliw. Felly, diolch i Richard a Andrew am sefyll yn yr adwy, fel maen nhw'n gweud y Sul nesaf, diolchgar dros ben. Felly, fe unw ni i ganu gyda'n gilydd, yr emyn nesaf sef 685, 685, brwydra bob dydd, cryfha dy ffydd, Crist yw dy nerth i gario'r dydd, mentra di fyw a chei gan ddiw, goron llawenydd, gwerthfawr yw, cyfeithiad o fight the good fight, ynddo fe, brwydra bob dydd, da iawn. Oherwydd yn y gobaith hwn y cawso mae'n hachub, ond nid gobaith mor gobaith sy'n gweld. Pwy sy'n gobeithio am yr hyn mae'n ei weld? Yr hyn nad ydym yn ei weld yw gwrthrych gobaith, ac felly yr ydym yn dal i aros amdano mewn ymynedd. For in this hope we are saved. Now, hope that is seen is not hope, for who hopes for what they see? But if we hope for what we do not see, we wait for it with patience. Now, those of you who were here last Sunday might remember the text from Psalm 27, wait on the Lord, disgwyl wrth yr arglwydd. And I mentioned about waiting patiently and expectantly. Actively. But you know, interestingly enough, that the words of our text this morning, they say that we are saved by hope. Now,
that isn't very consistent with other parts of the scripture, because practically everywhere else we are told that we are saved by faith, not by hope. Os edrychwch chi nôl ar ddechrau pennod 5 o lythyr Paul at yr Efeinied, fe welwch chi yno'n glir ei fod yn datgan oherwydd ein bod wedi ein cyfiawnhau trwy ffydd. Since we have been justified by faith. Those are the words we read at the beginning of chapter 5 of the same letter of Paul to the Romans. And it's as if faith is always the sort of saving grace, isn't it? But I'm sure we may assume from these words this morning that there's an element of both faith and hope. Faith and hope. Ffydd a gobaith. Two of the components of that blessed Trinity. Faith, hope, love. Now, I don't think I have to remind any of us this morning, with all that's going on in the world, from Ukraine and Russia to Gaza and Israel, and as I often say, those are only 2 conflicts amongst many, many that are current in the world at this time. The things aren't as God originally made them or planned for them to be. Ydy'n bosib, gwedwch, I ddod o hyd I baradwys ar y ddeiar mewn unman, gwedwch. You know, there are many beautiful and idyllic places in the world. I mentioned last week, I've just been to Greece, to Lindos on Rhodes. I know a few in the back there were very familiar with Lindos. Beautiful, beautiful area. And there are many places, I'm sure, which we consider to be otherworldly or even heavenly on earth. But I don't think there's such a thing as a perfect paradise to be had anywhere on this world, is there? It's as if our very best of things are always somehow or other expectant of something better to come. Yn aros ac yn disgwyl am rhywbeth well, am rhywbeth ehangach, am rhywbeth ychwanegol, rhyw ogoniant sydd heb I weld eto. And you know, that grandness, that greatness, that glory, we experience by faith and hope. Faith and hope. As we have the honor, mentioned already now, the honor and the pleasure and the privilege of receiving Sioned and Kerry into church membership this morning, I'd like to begin the sermon by considering the goal or the purpose of this hope. And as we renew all of our church membership this morning, nod a phwrpas a gobaith hwn. Now, I'd say that our hope, first of all, should include our perfection in faith. Dear me, perfection, you say? That seems like a very high goal. Well, that should be the goal. Remember the verse, be ye perfect as your Father in heaven is perfect. Not that we ever attain it, of course. We can't, surely, in this world. But that should be the goal, the perfection of our faith. The goal and purpose. Mae ein golygon ni fel Cristion wedi troi at Dduw ac at Iesu ac at ei sancteiddrwydd a'i berffeithrwydd ef Iesu. Ac oni ddylen ni ymdrechu o leia I ymgyrraedd at y nod yma o fod yn berffeth, I geisio perffeithrwydd yn ein bywydau bob dydd. Because, you know, God doesn't help us to conceal our failings and our shortcomings, but rather to get rid of them. That's what we should be doing. Not concealing them, getting rid of them. And really speaking, you know, we shouldn't be satisfied. We shouldn't be satisfied as Christians until all our natural inclinations, and we're only human, natural inclinations to sin are removed from us. That's our hope, that we choose the right way, not the wrong,
As I said last week, chi'n cofio, nertha fi I ddewis rhwng y gai a'r gwir. Now, we still have free will and freedom of choice, of course. But within that freedom of choice, we enjoy the glorious liberty of being the children of God. And our voluntary choice should be to do good rather than evil and bad. Mae'r temptasiwn yno o hyd, wrth gwrs, yn dywe. O cai fy llygaid, meddai Williams Pantycelyn, o cai fy llygaid, rag i'm gweld pleserau gwag y byd, ac i mi wyro byth oddi ar dy lwybrau gwerthfawr drud. Another goal or purpose of this hope is that we hope for our inheritance, something better to come. Now, have you ever heard of anyone falling out over inheritance in this world? Dear me. Now, unfortunately, that's the way of the world, isn't it? Eiddo ac arian, dear me. Ar ôl gwmpo mas o'r o fod sydd wedi bod mewn teuluoedd. Very sad, very sad. But Paul says, Paul says in the very first verse which precedes our reading this morning, we are children of God, and if children, then heirs, heirs of God and fellow heirs with Christ. Ac os dim ots mewn gwirionedd, os ychydig gyda chi neu llawer iawn yn y byd hwn, mae'n ddim byd I gymharu gyda'r hyn sy'n mynd I ddod. Measure if you're able to the inheritance of Christ, He who is the heir of all things, and whatever that measure may be, it's ours as well. It's ours as well because we are joint heirs with Christ. Felly, wedi ystyried nod a phwrpas y gobaith hwn. Beth am natur? Beth am natur y gobaith? Having considered the goal and purpose of this hope, what about the nature? That's my second point or heading for you this morning, the nature of what kind of a hope is this? This hope which is intertwined with faith. And again, I'd suggest three elements to you. Belief, we have to have belief. Desire, we have to want it, desire it. And this element of expectancy. Cred, dymuniad, a disgwyliad. Chi'n modd llawer dydd, o lot o gapeli yn cael ei enwi disgwylfa. Na chi enw hyfryd ar gapel, disgwylfa. An expecting place. Oedden ni'n dod bob bore, bob oedfa, dwi'n holi hyn yn aml, gan ddisgwyl pethau mawr. Gan ddisgwyl pethau mawr oddi wrth ddiw. We believe it, we desire it, we expect it. Dyna'n gobaith ni. It's not a hazy, cloudy, groundless hope which things might turn out all right, but it's a hope built on firm belief and conviction of spiritual desire and of real expectancy as well. I don't know whether you watched Starmer's big speech on Tuesday morning from the Rose Garden of number 10. And you know what hit me? The strapline which was on the podium. Fixing the foundations. Fixing the foundations. Now, do you know, that could be a text for many a sermon. But you know, I wouldn't put too much trust in any of the promises made by any and every politician on the face of the earth, whatever party they belong to. Achos chi'n mae'r gobaith hwn wedi selio ar air Duw, gair y cyfamod tragweddol. God has promised us this, therefore we believe it, we desire it, we expect it. This is a hope worth having because it's not a hope based on the flimsy and easily broken promises of this world, but it's a sure and steadfast hope which doesn't make anyone ashamed who has this hope. The true and living God never gave anyone any false hope.
That couldn't be. That couldn't possibly be. Dyma'r gobaith, wel, dyma'r gobaith sy'n gallu ein codi ni o'r gwaelodion, o'r pydew islaw I ben y mynydd gyda Duw o mor ogon eddys yw. And before my final heading this morning, just to mention briefly in passing the domain or sphere of this hope, because it's within things not seen. You remember the text? Now, hope that is seen is not hope. For who hopes for what they see? Ar hyn nad ydym yn ei weld yw gwrthrych gobaith, ac felly yr ydym yn dal I aros amdano mewn ymynedd. The Christian's real, true possession isn't in what they're able to see. Sy'n barwen ar y pwynt ola dwi am rannu gyda chi bore yma. Sef effaith y gobaith hwn, the effect of this hope. That's my third and final point for you this morning. It's described in the verse like this, but if we hope for what we do not see, we wait for it with patience. Again, reminiscent of last week's sermon, in waiting for the Lord, disgwyl wrth yr arglwydd. We wait, of course, we must wait. We must wait, but we don't wait as criminals wait for their sentence of jail or punishment, but rather we wait in patience and constancy and submission, perfect submission. I in my Saviour am happy and blessed. Chi'n cofio? Watching and waiting. Yeah. And you know, when temptation does come our way, and it does to everyone, all of us, when perhaps illness drags us down, bereavement and sorrow overcome us, doubts and questionings perhaps torment us, let's bear all these temporary trials, because that's what they are, temporary trials. Gofidiau dros dro yw'r rhain I gyd, cofiwch. And you know, to those who have no faith in God and Jesus, tell me, what's your hope this morning? To live a long and happy life? Yes, all well and good. What then? To bring up a family in this world? Oh, all well and good. What then? To reach old age and peaceful retirement? All well and good. And what then? Wrth I ni nesau at fwrdd y cymyn unwaith eto bore yma, mae yna gynnig arall, cofiwch. Mae yna gynnig arall I ni. Another invitation, a better hope. A better hope is laid open before us all this morning. As believers in Christ, make your journey through this life filled with a ministry of hope. The ministry of hope. Real hope, grounded in faith, oherwydd yn y gobaith hwn y cawsom ein hachub. For in this hope we are saved. Gogoniad yw enw. Amen. Ac fe un o ni I ganu cyn ein bod yn derbyn a fyddai'n gofyn I Sioned a Ceri I ddod ymlaen i'r ffrynt yn ystod canu'r emyn hwn. 495, 495. Wrth edrych Iesu ar dy groes a meddwl dyfnder dangail oes, pryd hyn rwyf yn dibrisio'r byd a'r holl ogoniant sy'n ynddo I gyd. 495. Wrth edrych
Fel dwi wedi sôn eisoes, mae yn fraint arbennig I dderbyn aelodau newydd y bore yma, Sioned a Ceri. And it's a particular personal pleasure for me. Sioned and Ceri will be marrying here in December this year, and we're looking forward to that happy occasion as well. And there are two happy connections as well with this chapel and with King's Cross Chapel, because Sioned's, now gael hwn yn iawn, grandparents were married in King's Cross Chapel and great-grandparents were married in Castle Street. Felly, na chi, mae hwnna'n debyg I Hyw, gyda'r cysylltiad gyda'r ddau gapel. You'll have to try and find a connection with Radnor Walk as well to make the Trinity whole. A wedyn ni, cysylltiadau personol a Ceri, o'n i'n abod I datcu yn iawn yn cwr Ystryganfaes, atgofion melys o deithiau a chyngherddau gyda cwr meibion Ystryganfaes. Felly mae'n bleser arbennig I dderbyn y ddau ohonyn nhw. Felly, I ni'n dod at yr aelodau. Byddai'n gofyn I chi sefyll mewn munud, ond ddim am nawr. Sut y gallaf dalu i'r arglwydd am ei holl haelioni tuag ataf? Dyrchafaf gwpan iachawdwriaeth a galw ar enw'r arglwydd. Talaf faddinedau i'r arglwydd ym mhresenoldeb ei holl bobl. According to the scriptures, our God is a God who saves. Through God's love and grace, we have all been chosen in Christ before the foundation of the world to be to the glory of his name. Through the Spirit of God, we have been born anew to be children of God and citizens of God's kingdom. The continuation of the church is dependent upon the Spirit's work of calling people, granting them faith to believe the promises of the gospel and of God in Jesus Christ. A mae ein cyfeillion yma, Sioned a Ceri, wedi mynegu o'i gwirfodd ei dymuniad I fyw y bywyd Cristionogol a'i hawydd I ymuno â phobl Duw yn y lle hwn. Maen nhw'n dod yn awr o dan arweiniad yr ysbryd glân I gyffesu a chadarnhau ei ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist, I gyfamodi ni yn yr eglwys hon ac I dderbyn braint a chyfrifoldeb cyflawn aelodaeth o eglwys Iesu Grist. I read a few verses from, again, this is Paul's letter to the church at Rome. That was our reading this morning. And I read from the 12th chapter, where we hear these words, as presenting ourselves as living sacrifices. I appeal to you, therefore, brothers and sisters, by the mercies of God, to present your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable to God, which is your spiritual worship. Do not be conformed to this world, but be transformed by the renewal of your mind, that by testing you may discern what is the will of God, what is good and acceptable and perfect. For by the grace given to me, I say to everyone among you, do not think themselves more highly than they ought to think, but to think with sober judgment, each according to the measure of faith that God has assigned. For as in one body we have many members, and the members do not all have the same function, so we, though many, are one body in Christ, and individually members one of another. I ofyn nawr ar ei Sioned a Ceri I sefyll. A na I ofyn yn gyntaf, ladies first, I Sioned. A wyt yn cyffesu fod Iesu Grist yn waredwr ac yn arglwydd dy fywyd? Ydw. A wyt yn addo I fyddhau I ewyllus Duw a byw yn ôl ei air tra byddi byw? Ydw. A wyt yn cyfamodi â ni yn yr eglwys hon I gyflawni dy ddyled swyddau fel aelod ac yn addo dwy'n tystiolaeth mewn gair a gweithred I Iesu Grist? Ydw, trwy gymorthu. Ac I Ceri.
A wyt yn cyffesu fod Iesu Grist yn waredwr ac yn arglwydd dy fywyd? A wyt yn addo i fyddhau i ewyllus Duw a byw yn ôl i air tra byddi byw? A wyt yn cyfamodi â ni yn yr eglwys hon i gyflawni dy ddyled swyddau fel aelod ac yn addo drwy'n tystiolaeth mewn gair a gweithred i Iesu Grist? A wy'n ymestyn deheulaw cymdeithas i ti, Sioned, gan dy groesawu di yn gynnes ac wy'n siŵr fod i di yn aelod gwerthfawr yn ein plith ni. Ac yr un peth i ti, Ceri, gan dy groesawu di yn gynnes iawn ac yn dymuno pob bendith ar y ddau ohonoch chi. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. A nawr, dwi yn gofyn ar eich chi gyd fel cynulleidfa i sefyll. I ask you all to stand that we confirm the membership now of Sioned and Ceri. Felly, Sioned a Ceri, yn enw ein harglwydd Iesu Grist, yn eich derbyn chi yn gyflawn aelodau yn yr eglwys hon. Bydded i'r arglwydd eich bendithio a'ch cadw chi. Bydded i'r arglwydd y lewyrchu ei wyneb arnoch chi, a bod yn drigarog wrthych. A bydded i'r arglwydd edrych arnoch a roi I chwi dangnefedd. And we pray together. Let us pray. Lord God, our Heavenly Father, we join our voices with the whole company of your church in heaven and on earth. We thank you for all your love and grace, and we thank you for your church and for your continuing care over her. I ni'n diolch I ti am alw unigolion a theuluoedd I fuddod a orchmynion di, ac am feithrin had I ddeglwys di. Am hynny, ni'n diolch I ti am bob dylanwad grasol y fi a'r Sioned a Ceri. Weithiau derbyniwyd yn awr I aelodaeth gyflawn o'r eglwys yn y lle hwn. Diolch am bob magwraeth ac addysg a gyfrannodd at I ffurfiant fel pobl. Molwn di am y gwaith da a ddechreuais yn ei bywydau. A gweddiw nawr y bydd iddynt dyfu ym mhob peth I Grist. Ac wrth I ni nawr nesau at fwrdd y cymyn. Diolchwn I ti am dy ffyddlondeb ti ag ato. Cyffeswn ein ffaileddau a'n pechodau. A gyfynwn am dy fyddeiant. Yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. As is our custom, we say together the cyfamod eglwysig, and we can all renew our church membership, as it were, this morning with Sioned and Ceri. So the cyfamod eglwysig at the back of your books, the church covenant. Nawr yma gyfamod yn gilydd trwy'r gymorth tir I roddio yn ei ffyrdd, gadael Iesu Grist yn fanedlu, I geisio arweiniad yr ysbryd glân, I ddarllen yr ysgrythurau, I fod yn ffyddlon o fewn ein gallu i'r addoliad cyhoeddus, I gario beichiau ein gilydd, I wneud ein gorau I rannu'r efengyl, ac I adlewyrchu cariad Crist yn y byd. And we remember some at the communion table as usual. Many of you have heard that Owain Wilkins, who is quite a faithful member with an attendee here with Thomas, his son, is seriously ill in hospital, and we think of him and Laura and Thomas and all the family. Others, as I say, we remember constantly in our prayers. I was on the phone this week to John and Janice, and we remember them and their ongoing treatments. And others who have been under the weather lately, and we think of you in our prayers. But we read now, as is our custom, from Paul's first letter to the Corinthians, where he notates the Last Supper. Canis ma fi a dderbyniais gan yr arglwydd yr hyn hefyd a draddodais I chwi.
bod i'r arglwydd Iesu yn os y brydychwyd ef gymryd bara. Ac wedi iddo ddiolch ef a torodd, ac a ddywedodd, cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff a hwn a dorri'r trosoch, gnewch hyn coffa amdanaf. Yn yr un modd a gymerodd y cwpan wedi swperi gan ddywedid. A cwpan hwn yw'r testament newydd yn fy ngwaed i. Gnewch hyn cynifer gwaith bynnag y ryfoch coffa amdanaf. Canis cynifer gwaith bynnag y bwytaoch y bara hwn ac y ryfoch y cwpan hwn. Y dangoswch farwolaeth yr arglwydd ond I ddelo. Gawn ni droi at Dduw nawr mewn gweddi. Let us turn to God in prayer. Arglwydd Iesu, I ni'n diolch I ti eto. Dy fod yna'n croesawu ni i'th fwrdd di. I'th fwrdd di fel dy bobl. Yna'n cyfarch ni fel dy ffrindiau. Ac yn cynnig cynhaliaeth barhaol I ni. We come as we are this morning, bringing our doubts and fears and all our weaknesses to lay before you at the communion table. Thanking you once more that you have promised to sustain us in all of life's trials and tribulations, as you have done for your people throughout the ages. Daiwn felly gan agor ein calonau I ti, yr unig un all gynnig, ac I gwrdd yn holl anghenion ni. Amen. Ac wrth I ni gofio'r nos y bu Iesu gyda'i ddisgyblion yn yr oriwch ystafell, fe gofion iddo gymryd y bara a'i fendithio a'i dorri, a'i rhoi i'w ddisgyblion gan ddweud, hwn yw fy nghorff yr hwn a dorri'r trosoch. Cymerwch a rhenwch yn eich plith, a chynifer gwaith bynnag ac y gnewch hyn, gnewch coffa amdanaf, bwytawn bawb hwn. Cofiwn hefyd iddo gymryd y cwpan wedi swperi, a Iestyn i'w ddisgyblion gan ddywedid, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed I. Cymerwch a'r henwch yn eich plith a chynifer gwaith bynnag ac y gnewch hyn. Gnewch coffa amdanaf, a fwn bawb o hwn. Gweddiwn, let us pray. Anfon ni allan yn awr o arglwydd gyda'r newyddion da, fod Iesu wedi marw I fod wedi atgyfodi ac yn fyw drachefn yn ein calonau ni'n awr. May we share the good news to each and everyone, that they may celebrate the new life and new hope and new faith which is to be found in Jesus. And in His name we ask everything. Amen. Ac fe ganwn ni I ddyweddu ein hoedfa foriol. Geiriau Thomas William Bethesda'r Fro, 497, 497, and we sing this seated.
Fe wnaed gwel I Gethsemane, edrych ar dybrynwr mawr, yn yr ing ar ymdrech meddwl chwys a gwaed yn llifo I lawr. Dyma'r cariad mwyaf ryfedd fi erioed, 497. Let us commit ourselves to God in prayer. Gollwng ni yn awr o dad nefol o dan dyfendith gyfoethog, a bydded I ras ein harglwydd ni Iesu Grist, a chariad diw, a chymdeithas yr ysbryd glân I fod gyda ni, ac I weithio ynom ni a thrwom ni, o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.